Tikufuna tikambepo nkhani yokhuzana ndi Brigadier General Charles Kalumo ndi zonena kuti anamangidwa ndi polisi. Nkhani zake zonena kuti adasokoneza ku immigration makamaka mu ulamuliro wa Chakwera. Eya kunali zambiri drama yake mmene zinakhalira nthawi imeneyo agwira ntchito ngati mkulu woyang'anira immigration, mapassport kusokonekera, mapassport a fake kupulintidwa, tulapasudi ndokukana zambirimbiri ndi anamangidwa akuti anapalamula milandu kumene koko. Mundilole ndifotokoze bwinobwino mkuluyu anafika ponena kuti ali kuselo ati basi kumanyanyala chakudya sindidya ineya. Mademo basi sindidya. Zochitika zakezwe. Guys, tiyambe motere nkhani kunena kuti apolisi anamanga Brigadier General Charles Kalumo omwe ndopuma ndithudi. Komano tikambe kuti ameneyo ni ndani? Mkulu ameneyo ndi zonena kuti mu chaka cha 2022 kukafika 2024 anasankhidwa ndi Lazarus Chakwera kuti akhale Director General wa Immigration, mkulu woyang'anira nthambi zoona zolowa ndi zotuluka za mdziko lino, kopanga print mapassport ndi zina zoterozo. Atasankhidwa nthawi imeneyo kunali tunde kuti tufaiti tufo anthu ankanena kuti sitikulola kuti mkulu ameneyoyo akhale nde kuti oyang'anira immigration. Ndi wamkulu kwambiri tikayang'ana zaka zake ndi zonena kuti anadutsa nde kuti anafika nthawi yoti amene akhale kulitaya nthawi yopuma. Osayikapo achinyamata bwanji anthu amene ali ndi zowayenereza koma nde kuti akoswanja. Tayikana amenepo uyuyu ndi munthu wonena kuti akuyenera apumule amene iyi. That's not fair. Atayapasa mkoni chance kwa achinyamata mpaka ena anakafikisana ku court nkhani zomwezi, koma anakana mkulu amene kuti sakuchoka ndipo sanachokedi kwa zaka zimenezo ndithu kumakafika nde kuti mu 2024. Now anthu ankafunsa kunena kuti ngakhale mukakamira bwana simulongosola soro kumeneko, kuli nkhani zokhuzana nde kuti ndi mapassport sizikuyenda bwino, chochitika ndi chani kodi? Tachoka mkoni kumeneko kubwera anthu amene mwana wake amene angatani angathochita bwino nanga simulepheranso mudzikakamira mochita bwino tu. Ndiyeno kuchoka nthawi imeneyo akunena kuti anapeze kuti iyeyo anagwiritsa ntchito ofesi yake molakwika, kaya anaphwanya malamulo, kaya anapanga zitachi chani, milandu yake yeniyeniyo asanayitchule fo paja kuti ayitchule imayenera ikatuluke pa court. Komano it is abuse of office. Office janayigwiritsa ntchito molakwika. Mwayiona? Mwinanso n'chifukwa ankakamira kuti samafuna kuchokapo nkhani zake mwina zinali zimenezo ankafuna ndi ankazozora amagwiritsa ntchito alayi nimwe ayo amagwiritsa ntchito office molakwika kapena. Ndiyeno chaposachedwapo mparu anapezeka zoti ananyamuka kupita South Africa mozowa kali ngati munthu wamkulu kuti akalandire mathandizo kumeneko. I think zina ndi zina zinapezeka kuti nozayamba kusolobana chani. It happens. Old people, they get sick, it's part of life chani. Anapita South Africa kuti akalandire mathandizo kumeneko. Kubwera mmene amafika pakamuzi International Airport pa 15 March pamenepo 2026. Mawiki apita omwewa anangofika pa airport paja mvekeni zibangirira apolisi amene akundikira pa airport pomwepa abwera lero information yatipeza tiyeni basi ino ameneyo tikamutchingire pomwepo. Anangotsika ndege munthu unalimo akuvekedwa zibangiri takumanga chani unagwiritsa ntchito ofesi yako molakwika. Zukhala bwanji kuti ndiuchoka zipatalaro munthu kodi simungandilole kuti ndipomeko iwe tiye ukapumira nde kuti kuselo yakulingadzi police station ukafika naye mwere aiti na mwene kulingadzi police station kumene kuchatu nde basi tumusungeni kumene kuchako wakhala mmene muja atali muselo rubasi uchatu kunyanyala sindidyaso chakudyacho olo mundipase chakudya sindidya hunger strike chani chani. Ndendi hunger strike yake yampangaso strike ka yambandulaso muno wakeyo pamenepo kuzambandula ponena kuti kuzaona nde kuti situation yake nanga samachoka so zipatala nde kuti kuona basi wamba baby kushuta pamenepa kudwalika mwene zinthu zosakhala bwino zija malingana ndi lawyer wake kudwalika baby kushuta kuzabwera pamenepo numbness ndi kuti kumalephera kuyankhula kulangokhala ngati chilengwalengwa china yakufa cha matenda basi kuluza nde kuti jeni awareness kuko munthu iti sali bwino kuzapanga cheke nde kuti mtimaso akuona kuti ma issues okhuzana ndi mtima fojono anamenya chani hunger strike imeneyo. Of course we know kuti nonse mwina kumalingaliraso zokuti ndamangidwa chani zindithera bwanji ndikathereso kumaula chani zinthu ngati zimenezozo mangoshuta baby mpaka narude kuti pa court ito alipeza kuti mpaka anthu kwachito pempha maloya ake kupempha iyayi munthu ichonde achosedwa kumeneko apitisidwe chani kuchipatala. Ndi panopa tikunena pano ali kuchipatala ku Kamuzu Central Hospital wakhala kumene kuja ndi kuti ali pa bedi inonso pano kaya kwa nthawi ndithu I think mathamangira kaya wiki yonse ya mtundu kaya
ali pachati ali pa bedi kumene kuchaku kulandira mathandizo osiyanasiyana kumeneko ndithudi. Ayi ndetu kumeneko apolisi akumupanga gadi chifukwa chonena kuti ali pa bedipo inde koma wamangidwa anakalibe nde kuti chani anakalibe omangidwa anakali pansi pa polisi. Koti tikudikira kunena kuti iwe uchiratiwe kumenekoko akupasa mathandizo ukapanga stabilize obwera pa khoti pano uzayankhe mlandu nomesi palibe kukusiyasiya iwe uzayankhe mlandu ndetu basi iri kumene kucha khandi zikuzikuyenda motero. Now kubwera nde kuti ambali ake maloya ake kunali kulemberato iyayi tufuna muchose nkhani zakezi ndi nkhani zakalekale inu zaka ziwiri zitatu zapita zona ayi tufuna nkhani zimuzithese sizoyenera zikambidwe nkhani zoti zakhala zaka kodi nkhani ndekuti zimaola milandu kodi imaola misa milandu simaola iyayi amene wawa ndizonena kuti ayankhe mulandu nde jaji amene kuchani kati senior president magistrate chani kawakulilongwe kwakonota ayiyayi ndizonena kuti khani zonoti timpase belo sitingampase belo munthu milandu yake asanaive amene timudikirira azamve milandu yake kuno akazamva milandu yake azalembere belo ndeti belo angazayilandire nthawi imene koma apapa ayi ndithudi mkulu amene etiyo anakasungidwa belo ndi polisi amene yakhala kusungidwa mpaka napange stabilize zamve nkhani yake kuno zopalembera belo munthu asanapezeke zonoti wamva nkhani zake zimenezo ayi zimenezo sindikutani sindikupanga nawo majaji ena angapange zimenezo koma ine ndizonena kuti sindikupanga nawo nkhani zimenezozo ndithudi ndekuti apanga dismiss maklemu adza kapena mapempho anthu amene wawa ochoka kumbali yachani kumbali ya Brigadier General Charles Kalumo omwe ndopuma ndithudi mangokamba to Brigadier General mkulu iru ndizonera achoka ku military anali ku MDF tikuteko anali msilikali kugwira ntchito kumeneko ngati msilikali kwafika pomapeza zibalanki zimene zakuti Brigadier General ndizoona kuti ndekuti anali ndi mphamvu ndithu koma anasankhidwa nthawi imeneyo kapita ndi kuti mulamuliro wachakwera kapita ku immigration komwe kubayana akasokoneza konso zinthuso ndekuti abusing the office tsopano apa zikulani zikumutsatira tsopano akuti yayi nkhani zo ndi zakalekale tazisiyani iyayi sitimapanga choncho yayi tisamathese nkhani ifa chonena kuti ati ndi zakalekale ndebwe ziri kumamva zonena kuti yayi akuti amangidwa milandu yawo anapange mu 2013 ayiso kazimwe ziri kumamva zimenezo milandu simaola yayi iyi khale warning kwa magayi amene mugwira ntchito mboma different offices inu pangani zolongosoka kumenekoko mukapanga zofoyira nkugwidwa makesi zake amakhalati amene wawa nomesi mukathira ndithu ku polisi kaya mukudwala kaya mukutani mukathira ku polisi makesi zake ndati ndamenewa ende zodabwisa mkulu yetu kupakapaka so hunger strike zona akuti yayi ine sindofuna kudya munthu wamkulu uzikanyanyera chakudya ukuchokeranso ku medical treatment mesamaloti kuti zimamankhwala zokweneranso zidya sitinganene kuti kumeneko kwa anamulanga apolisi kunoti situpasa chakudya zosatheka zimenezozo munthu ngati amene akapezeko zosakapasa achibale ake kandi family yake ndekuti akamakamuona kumeneko kamusira zakudya zabwino dije anali ndi ofisi yayikulu akakhale ndekuti pamene opanda ndalama aneni ndalama zoti amatha kugula zakudya zabwino koma ndikupanja jala adala ekha kena koto azibweretsera mavuto ekha pala anthu ena akenso akuluakulu koma zochitika zakenso kumapanga ngati ana eti kumapanga ngati ana zoona ukanyanyale zakudya yayi sindidyaso chakudya chanucho ndaumaona ngati pamene wowo kupanga umazivutisa wekha kaya ndizosatira zake ndi zimezi ifewo we can't sit down and then kumakuvera chisoni munthu odoti azibweretsera mavuto ngati amene wowo kumazibweretsera wekha ayi ndithudi mokomani nazo kaya ndoti ndi mahara aje mayani maBP kaya ndi kaizi shuta motani kaya nambunesi yoninidwa ayo isusu zoti mwazibweretsera nokha zinazo mwazibweretsera nokha tupilikapange mazi faction osadya ijeni akuti